Adunya ko ponse ni paundo. Ye kwa ye be o kan wa ya brabim. Mumi afasi damanu se unyame. Apranti e bitnasia, ye freni pediaku. Anokpanu osikaye, nanso anchepia, osesi ni yenu. Emra no osikano, wo ayonko pia, obebo ni chenya bisuya. Anu tie pa ne sano, onu se ya dwese, beko yonko yo, onu so bebo anwana. Emra kodro yonko ni piano, anya ne yiri abodo, dide bia wo soria, oni media ko ni tokwan tokwe. Obane se nyina, ya habedi akoyonko no. Anu tuonu nya dwese, obani yiri ade. Dide bia obeko akomono, be me tina fomo, eko twitwa na dade. Obe fie nyumre no, ade ko masra fose, omdwitwa asem ni ye mano, yiri ko afumo mayo. Asrafu esu ye ne se, ebe ko droba no anadunwa. Bedi akoyonko imana tade. Sama ne krante se, unko janu ahaben, ane ko jene yire no. Sama foje bidumwa, yani aja chati ti pansa. Yama ebe mani ko di ewunu, eno di ma bedi ako. Emra omdu abemu ono, ochire bedi ako se, wamfa kwante biso. Bedi ako kone ni mwa, obedi ekuni dawe. Obode fra manfo, esansa adi ako chienti. Kore bedi ako atade mwa, oja ye muma. Edadi esun oja, wani ekuni kumfose, ye kia ekwe kokunu. Edi bedi ako kotu efiase, esonya mikuwa, yase fonsu oyekwa. Adi atia sasi kokunu no, branti ekori nsa. Oka se muno kware, etira manfo no. Anu tia pa ne sano, ija bedi ako. Anu tia manfwe, miake unse, ibiasu ya yewe die unyame nkwame. Adunya ko ponse ni paundo, ye kwa ye be oken wa ya brabi. Mia pasi dama dunia kafuli dinse.